Thupilte bung 28 chang 1. Migilou koima del louvin atai a, hinanle miditat te pen humpi bah nei bangin ahangsan uhi. Mangpan thupina tangtai. Number 23 chang 1. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Pathen in athusimna phatthei boh tahen. John bung 3 chang 3. Jesun adonbut in, ajah a, tahbeh a kaseipeh nahi, koi hile chunga kona thahpet kit lou chu koiman Pathen gamamu thei poi, ati. John bung 3 chang 3. Pathen phatthei boh tahen. Matthew chapter 9, verse 37 and 38. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Matthew chapter 9, verse 37 and 38. Isaiah bung 60 chang 1 chang 2. Chang 1. Thoudoh in salvah tan, ajeh chu nakova ahung lhung tai. Pakai loupina chu nangma chunga ahung lhung tan ahi. Chang 2. Ijeh inem itile vetan, muthim in leiset hung un tin, muthim lhangkal chu mitin chunga hung kiheh ding. Hijongle Pakai chu nangma chunga hung dingdoh intin, nachunga ama loupina chu kimudoh ding ahije. Pathen in theng sim lona phatthei boh tahen. Proverb bung 14 chang 1, chang 2, chang 3. Koi koi hijongle kigahna adei a chu hetna jing jong adei in, mit apho ding ngainom lou pa vang chu mingol michavei ahi bouve. Miphan Pakai lungdei lam abol doh jin, thil phalou lou ngaitu pa vang Pakai in thimo ape. Gitlouna a konin mihem eicheng doh pon, koi hijongle midih ho vang chu koiman atou a kakang lou hel ding ahi. Loupina Pathen chang tahen. Kei chule pastor pa hahna jong tampi umin, anopna jong tampi umin, hile anopna chu alhom jep in na, ahahna tampi kan toh lhonin, hijongle Pathen in bol dinga asei, Pathen in jui dinga asei, Pathen in eina ngansi nau thu ahi jeh in, kilel jongle, kichol jongle, hah lheh jongle, kache nom poi ti um thei lou na. Ichena khat chu che jang pet ding ti chu ana kigel ahi jeh in pastor pa le keini jong hah lheh intin, boi lheh intin, hahsatna tampi um le kana kalsong lhonin, jat chom chom hahsa tahtah jong kaga toh lhonin, chujongle pastor pa loi ho toh jong kakimuto lhonin, hijeh chun hiche tuni hiche report ho chu pe lou ding chu ahi thei poi na. Eihon jong iga vet nom diu chu kanom in, hichun iga vet nauva, ikitilkhou diu kanop jeh a chu report kan sem ahin. Tun report ache pai jeng hitin.